Blwyddyn Newydd Dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar yr ail Sul wedi'r Nadolig. Cyd-ganwn glod i'r Iesu gwiw, ein prynwr a'n gwaredwr yw. Alfam o'r byd i'r byd, pan ddaeth i'n rhoi yn rhydd o'r carchar gaeth. Fe gwas yr ymddangos ef, er maint ei fawr ef yn y nef, yr hwn heb drais oedd Dduw a'i hun a aned i ni'n wael ei lun. Fe glywyd llais angylion nef yn rhoi anrhydedd i fo ef. Gogoniant i'r goruchaf yw ewyllys da i fanwl ryw. I'r Tad sydd yn preswylio fri, i'r Mab a aned erom ni, i'r Ysbryd Glân y tri yn un, boed glod tragwyddol yn gytûn. Wele, y mae preswylfa Duw gyda dynion, bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brysia ein cynorthwyo, Arglwydd prysura ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oes. fyddo enw'r Arglwydd. Cyd-adroddwn y bymthegfed salm ar hugain wedi'r ganfed. Molwch yr Arglwydd, molwch enw yr Arglwydd, gweision yr Arglwydd, molwch ef, y rhai ydych yn sefyll yn nhŷ yr Arglwydd, yng nghynteddoedd tŷ ein Duw ni. Molwch yr Arglwydd, canys da yw yr Arglwydd, cenwch i'w enw, canys hyfryd yw. Oblegid yr Arglwydd a ddetholodd Jacob iddo ei hun, ac Israel yn briodoriaeth iddo. Canys mi a wn mai mawr yw yr Arglwydd, a bod ein Harglwydd ni goruwch yr holl dduwiau. Yr Arglwydd a wnaeth yr hyn oll a fynnai yn y nefoedd ac yn y ddaear, yn y môr ac yn yr holl ddyfnderau. Y mae yn codi tarth o eithafoedd y ddaear, mellt a wnaeth efe ynghyd â'r glaw, gan ddwyn y gwynt allan o'i drysorau. Yr hwn a drawodd cyntaf-anedig yr Aifft, yn ddyn ac yn anifail. Danfonodd arwyddion a rhyfeddodau i'th ganol di yr Aifft, ar Pharo ac ar ei holl weision. Yr hwn a drawodd genhedloedd lawer, ac a laddodd frenhinoedd cryfion, Seon, brenin yr Amoriaid, ac Og, brenin Basan, a holl freniniaethau Canaan. Ac a roddodd eu tir hwynt yn etifeddiaeth, yn etifeddiaeth i Israel ei bobl. Dy enw, O Arglwydd, a beri yn dragywydd, dy goffadwriaeth, O Arglwydd, o genhedlaeth i genhedlaeth, canys yr Arglwydd a farna ei bobl, a bydd edifar ganddo o'r rhan ei weision. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y llith gyntaf o lyfr Eseia, pennod 46, gan ddechrau o'r drydydd adnod. Gwrandewch arna fi, di Jacob, a phawb sy'n weddill o di Israel. Buoch yn faich i mi o'r groth, ac yn llwyth i mi o'r bri. Hyd eich henaint, myfi yw Duw. Hyd eich penwyni, mi a'ch cariaf. Myfi sy'n gwneud, myfi sy'n cludo, myfi sy'n cario, a myfi sy'n arbed. I bwy i'm cyffelebwch? A phwy y gwnewch fi'n gyfartal? I bwy i'm cymharwch? Pwy sy'n debyg i mi? Y mae rhai sy'n gwastraffu aur o'r pwrs ac yn arllwys eu harian i glorian, yn llogi eirych ac yn gwneud Duw i'w addoli ac ymgrymu iddo. Codant ef ar ei hysgwydd a'i gario. Gosodant ef yn ei le, ac yno y saif heb symud. Os llifa neb arno, nid yw'n ei ateb, nac yn ei achub o'i gyfyngder. Cofiwch hyn ac ystyriwch. Galwch i gof, chwi wrthryfelwyr. Cofiwch y pethau gynt ymhell yn ôl, oherwydd my fi sydd Dduw, ac nid arall. Yn Dduw heb neb yn debyg i mi. Rwyf o'r dechreuad yn mynegi'r diwedd, ac o'r cychwyn yr hyn oedd heb ei wneud. Dywedaf, fe saif fy nghyngor, a chyflawnaf fy holl fwriad. Galwaf ar aderyn ysglyfaeth o'r dwyrain, a gŵr a wna fy nghyngor o wlad bell. Yn wir, lleferais ac fe'i dygaf i ben. Fe'i lluniais, ac fe gwnaf. Gwrandewch arnaf fi, chwi bobl ystyfnig. Chwi sy'n bell oddi wrth gyfiawnder. Paraf i'm cyfiawnder, neshau. Nid yw'n bell, ac nid oeda fy iachawdwriaeth. Rhof iachawdwriaeth yn Seion am gogoniant i Israel. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau yn geilw yn wynfydedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaiff i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd yr ai balch ei calon. Efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd yr isel radd. Efe a lanwodd yr rhai newynog a phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan y gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Daw'r ail ddarlleniad o'r deuddegfed bennod o lythyr Paul at y Rufeiniaid. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch, gyfeillion, ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw, Felly y rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chydymffurfio â'r byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, er mwyn i chwi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sydd dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd, yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi ei roi i mi, yr wyf yn dweud wrth bob un yn eich plith am beidio â'i gyfrif ei hun yn well nag y dylid ei gyfrif, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif, ac yn gyson â'r mesur o ffydd y mae Duw wedi ei roi i bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau yr un gwaith, felly hefyd yr ydym ni, sy'n llawer, yn un corff yng Nghrist, ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chan fod gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dylem eu harfer yn gyson â hynny. Os proffwydoliaeth yw dy ddawn, arfer hi yn gymesur â'th ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi i weini. Os addysgu yw dy ddawn, arfer dy ddawn i addysgu, ac os cynghori, i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda haelioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gydag ymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Yma terfyn yr ail lith. Yr awr arglwydd y gollangid y gwas, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Da roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Nefol Dad, y daeth dy fendigaid fab i'r byd i gyflawni dy ewyllys, yn dy drugaredd caniatáu ni, a ninnau wedi sancteiddio a'n gwneud yn blant i ti trwy fabwysiad a gras, ymhyfrydu'n wastadol yn dy wasanaeth di, trwy'r un Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn, dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dechreuwn ein gweddïau heno ar ddechrau blwyddyn newydd trwy gyd weddïo'r diolch cyffredinol, gan ddwyn i gof y flwyddyn a fu, a'i heriau, ond heb anghofio chwaith y bendithion a ddaeth i'n rhan. Ac wrth i ni edrych yn obeithiol i'r flwyddyn a ddaw, fe weddïwn am i law ein Tad nefol gafael ynom a'n tywys i'r dyfodol. Cyd weddïwn. Holl alluog Dduw, Tad yr holl drugareddau, yr ydym ni dy weision a'n heilwng, yn rhoi i ti ddiolch gostyngeiddiaf a ffyddlonaf, am dy holl ddaioni a'th drugaredd i ni ac i bob dyn. Ni a'th fendithiwn am ein creu a'n cadw, ac am holl fendithion y bywyd hwn. Eithr uwchlaw pob dim, am danfeidrol gariad ym mhrynedigaeth y byd trwy ein Harglwydd Iesu Grist, am foddion gras ac am obaith gogoniant, ac at y lygwn i ti roddi ni y cyfryw ddwys ac iawn ymsyniad ar dy holl drugareddau, fel y bo'n calonnau yn ddiffuant yn ddiolchgar, ac fel y mynegom dy foliant, nid a'n gwefusau yn unig, eithr yn ein bucheddau, trwy ymroddi i'th wasanaeth, a thrwy rhodio ger dy fron mewn sancteiddrwydd ac uniondeb dros ein holl ddyddiau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, i'r hwn gyda thydi a'r Ysbryd Glân, bydded yr holl anrhydedd a'r gogoniant, byth bythoedd. Amen. O Dduw ein Tad, ar ddechrau'r flwyddyn newydd hon, edrych arnom yn dy gariad. Deuwn atat mewn gweddi, gyda'n gobeithion a'n haddunedau, ond deuwn hefyd gyda'n hofnau a'n hamheuon, yn ymwybodol o'n gwendidau, ac i'n hangen am dy gymorth a'th arweiniad di. Ar ddechrau blwyddyn newydd, Arglwydd, clyw ein gweddi. Edrych arnom wrth i ni wneud ein gwaith a chynnal ein teuluoedd, wrth i ni droi ymhlith ein ffrindiau a mwynhau ein hamdden, mewn llwyddiant ac aflwyddiant, mewn llawenydd a thristwch. Ar ddechrau blwyddyn newydd, Arglwydd, clyw ein gweddi. Edrych ar dy eglwys, wrth iddi garu, gofalu a gwasanaethu, ac wrth iddi ddysgu addoli, a chwilio am ffyrdd mwy effeithiol o fyw a rhannu'r newyddion da. Ar ddechrau blwyddyn newydd, Arglwydd, clyw ein gweddi. Edrych ar ein byd, yn ei amrywiaeth cyfoethog a'i raniadau trist, yn ei cyfoeth a'i dlodi, yn ei ryfeddod a'i derfysg, yn ei frwydr yn erbyn Covid-19. Ar ddechrau blwyddyn newydd, Arglwydd, clyw ein gweddi. Rhoi ni dy bresenoldeb a'th dangnefedd, a chadw ni yn ddiogel yn dy gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd ein Duw, meistr y canrifoedd, eiddo ti y flwyddyn newydd hon, er nad oes i ti na dechrau dyddiau na diwedd blynyddoedd. Yr wyt yn ein hadnewyddu ni o ddydd i ddydd. Felly, cyflwynwn ein hunain i'th ofal. Cysgoda drosom. Gwarchod ni. Nertha ni pan fo gwendid yn ein llethu. Arwain ni pan awn ar ddisberod. Adnewydda'n gobaith pan fyddwn yn ddigalonni. Canolbwyntia ein meddyliau ar Iesu Grist ein bugail da, a phâr i ni ymddiried bob amser yn ei ofal tyner ef. Gweddïwn hyn oll yn ei enw ef, ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Cynorthwya ni'n drugarog o Arglwydd, yn ein gweddïau hyn a'n herfyniau, a chyfarwydda ffordd dy weision at gael iachawdwriaeth dragwyddol, fel ym mhob digwydd a damwain yn y bywyd marwol hwn, yr amddiffynnir hwy byth trwy dy rasusaf gymorth parod, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Unwaith eto meddwl dad, cofiwn dy drugaredd rad, rhoddaist i ni dyddiau'n oes, dirion gymorth dan bob croes. Blwyddyn arall trwy dy ddawn, cawsom beunillio yn llawn, oniau ffyrdd dy gariad ryd sy'n addurno llwybrau'r byd. Dynion un ar brysur daith, draw i'r tragwyddol fyd maith, benthyg roddwyd am ryw awr, ydyw holl drysorau'r llawr. Ond o fewn y ddinas fryd, trysor gwel yng nghad y tŷ, a dyrchafwn am am bryd, ar flinder is daith y byd. Wrth wynebu'r dyddiau ddaw, dad o'r neb moes i'n dy law, ti a'n dygais hyd yn hyn, dwg ni eto trwy y glyn. Nofed gref yng ngrym y llif, a fod o ddal dyfal fi, draw i ddedwydd gartre hen, dwg ni'n iach i'w chofnau'r bedd. A pheidiwch â chydymffurfio â'r byd hwn, Ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, er mwyn i chwi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Yr ail adnod o'r ddeuddegfed bennod o Epistol Paul at y Rufeiniaid. Ni allaf feddwl am adnod well ar gyfer testun pregeth ar ddechrau blwyddyn newydd na'r geiriau mawreddog hyn o Epistol Sant Paul at y Rufeiniaid. Bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl. Mae'r geiriau hyn yn ysbrydoledig. Mae'r geiriau hyn yn heriol. Mae ysgolheigion diwinyddol ac athronyddol ynghyd â phregethwyr ar draws y canrifoedd wedi treulio oriau, os na fywydau cyfan, yn myfyrio ar y geiriau hyn, ynghyd ag ysgrifennu amdanynt a darlithio a phregethu arnynt. Maen nhw'n eiriau mor bwysig i ni, enwedig yn yr oes dyn ni'n byw ynddi ar hyn o bryd. Oherwydd y gwir yw, dydyn ni ddim yn dda iawn yn adnewyddu ein meddyliau. Os dyn ni'n gwbl onest â'n hunain, yr ydym yn dueddol i ganolbwyntio ar y pethau dyn ni'n hapus a chysurus yn eu cylch ac yn aros oddi mewn i'n cylchoedd cyfarwydd. Dyn ni'n dueddol i ddod i benderfyniad ar ryw bwnc neu gilydd, dyn ni'n meithrin ein hagweddau ac yn ffurfio ein casgliadau yn weddol ifanc, a dyna fe. Dyna ein barn ar y pwnc am weddill ein hoes, efalle. Nid yw'n hawdd newid barn, oherwydd wrth wneud hynny, mae'n rhaid i ni gydnabod, efalle, yr oeddem yn anghywir yn y gorffennol, a dydy hynny ddim yn hawdd ei dderbyn bob tro. Neu efalle bod gennym ofn syniadau newydd, rhag ofn iddynt ein tywys ar gyfeiliorn neu ddisodli ein ffydd a'n cred. Ac mae hynny'n gallu digwydd, hefyd. A phoenus a chaled yw'r gwaith o ail-adeiladu ein perthynas â Duw pan mae muriau'r hen berthynas yn dymchwel o'n hamgylch a dim ond y brics a'r dwst yn gorwedd o'n hamgylch. Ond efalle, doedd y sylfaen ddim mor gadarn â hynny yn y lle cyntaf. Y tristwch a'r dagrau yw fod hyn wedi digwydd i gynifer, ac i'r cynifer, yn hytrach na bwrw ati ar waith o adnewyddu'r meddwl trwy ail-adeiladu a chreu perthynas gadarnach ac aeddfetach â Duw, yn hapus i fyw yn y rwbel yr adfeilion, a'i meddyliau wedi cau i'r posibilrwydd o'r dwyfol. Mae'n haws ar adegau cadw'n haearnaidd at hen agweddau a hen gasgliadau na newid barn, adnewyddu ein meddyliau, a gadael i'r wybodaeth newydd trawsffurfio ein bywydau. Ond wrth aros yn haearnaidd i'n barnau, mae peryg i'r barnau hyn roi'n delwau ynddynt eu hunain, ein duwiau deallusol ein hunain, dyn ni'n addoli ac sydd yn ein cadw ni rhag gweld y gwirionedd mwy. Cawsom rhybudd yn ein llith gyntaf heno o lyfr y proffwyd Eseia, ac yntau'n sôn am y bobl yn syrthio i eilun addoliaeth, yn rhoi eu holl egni a'u harian i addoli delwau, a'r delwau hynny yn eu cadw rhag adnabod ac addoli y gwir Dduw, y Duw sy'n ein gwneud, ein cludo, ein cario ac yn ein harbed. Fel pobl Dduw gynt yn yr Hen Destament, mor hawdd i ninnau hefyd syrthio i eilun addoliaeth, addoli'r gweladwy, dilyn y ffasiynau deallusol yn ddi-gwestiwn, neu cadw'n haearnaidd at yr hen draddodiadau ac addoli'r traddodiad yn hytrach na'r gwirionedd y mae'r traddodiad yn ei fynegi. Mae'n hawdd iawn syrthio i eilun addoliaeth o bob math, sydd yn ein cymryd ni rhag ddod i adnabod y Duw byw a welwn ni yng Nghrist Iesu. Dyna pam mae'n mor bwysig i ni gadw at y gwaith o adnewyddu ein meddyliau er mwyn dod o hyd i'r da a'r gwir a'r perffaith sydd yn Nuw. Mae'r oes dyn ni'n byw ynddi heddiw, a'r gymdeithas yr ydym yn rhan ohoni, yn ystyried ei hun yn agored, yn eangfrydig ac yn cynhwysfawr. Ond, efallai bod mwy o gulni a rhagfarn yn perthyn iddi nag mae hi ei hunain yn barod i'w dderbyn. Mae'r gymdeithas dyn ni'n byw ynddi heddiw yn llawn o gylchoedd gwahanol, cylchoedd sydd yn anfynych yn gorgyffwrdd, ac mae'n mor hawdd yn ein dydd a'n hoes i fyw ein bywydau bron yn gyfan gwbl oddi mewn i'n cylch gyffyrddus, heb i ni ddod ar draws syniadau neu farnau sydd yn wahanol i'r rhai sydd gennym yn barod. Mae rhai yn dweud bod y rhwydweithiau cymdeithasol yn ychwanegu at y broblem. Felly, dilynwn y bobl sydd wrth ein boddau, sy'n dweud y pethau sy'n cadarnhau ein barnau, sydd byth yn ein herio ni ac sy'n gweld y byd yn union fel dyn ni'n gweld y byd. Bach iawn yw ein byd mewn gwirionedd, gyda phob un yn byw yn ei echo chamber ei hun. Rhan o waith adnewyddu ein meddyliau yw cael ein herio gan syniadau sydd yn wahanol i'r syniadau dyn ni'n dal mor gryf. Pryd oedd y tro dwethaf i chi ddarllen papur newyddion yn wahanol i'ch papur arferol? Pryd oedd y tro dwethaf i chi wrando ar ddarn o gerddoriaeth oedd yn mynd yn wrth-raen i'ch chwaeth gerddorol? Neu pryd oedd y tro dwethaf i chi fynd ati o fwriad a darllen llyfr gan wybod y bydda y byddech chi'n anghytuno â'r awdur? Wn i ddim os dych chi wedi dod ar draws yr ymadrodd. Dyna boring. Dwi wedi dod i ddysgu dros y blynyddoedd, wrth wrando ar y ffordd y mae'r bobl yn dueddol o ddefnyddio'r ymadrodd hwn, fod dyna boring ddim yn cyfeirio o gwbl at faint mor ddifyr oedd y ddarlith, y bregeth, y llythyr, yr erthygl neu'r cyngerdd. Yn hytrach, mae'n ffordd o fynegi anfodlonrwydd ar hyn a glywyd. Cod, os hoffech chi, i ddweud dw i'n anghytuno. Mae'n ymadrodd sy'n ceisio diystyru'r cynnwys trwy ei fychanu, heb fynd i afael â'r cynnwys, ac efallai gadael i'r cynnwys herio. Nid oes modd adnewyddu ein meddwl heb fod gennym yn gyntaf y parodrwydd i gael ein herio, herio ein duwiau bach ni. Nid oes modd adnewyddu ein meddyliau heb yr awydd i ddysgu mwy, heb y parodrwydd i gamu allan o'n cylch gyffyrddus a cheisio gweld y byd trwy bâr newydd o lygaid. Wrth gwrs, dydy hynny ddim yn golygu ein bod yn newid ein meddyliau bob eiliad. Fel dywed Paul, chwilio a cheisio a dirnad yr ydym, ewyllys Duw yn ein bywydau ni, a'i ewyllys ef yn yr eglwys, a hefyd ei ewyllys yn ein byd. Chwilio am yr hyn sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef, Dyna ein tasg, os yr ydym am aeddfedu yn ein ffydd, a chael ffydd sydd yn ein cynnal. Cofiwn am Sant Paul ei hun, daeth adnewyddiad enfawr i'w ffordd ef o feddwl, tröedigaeth, yn wir. Dechreuodd Paul fel un oedd yn erlid yn ddi-drugaredd yr eglwys fore. Twt lol oedd yr holl sôn fod Iesu yn Feseia, twt lol oedd yr holl sôn am yr atgyfodiad, twt lol oedd yr holl sôn bod Iesu yn Fab Duw i Paul. Doedd ganddo ddim amynedd o gwbl tuag at dilynwyr Iesu. Ond daeth newid byd i'w ffordd o feddwl. Cafodd ei herio gan wirionedd nid oedd modd iddo ei anwybyddu. Gwirionedd oedd wedi trawsffurfio ei fywyd yn gyfan gwbl, y gwirionedd am Iesu Grist. Daeth beth oedd gynt yn dwt lol yn chwedlau i ddilynwyr Iesu bol yn wirionedd iddo, a gwelodd yn Iesu y da a'r derbyniol a'r perffaith, gwelodd yn Iesu ewyllys Duw yn y cnawd, a rhoddodd Paul ei fywyd i wasanaethu ef a'i efengyl. Trwy gydol ei weinidogaeth, wynebodd Paul heriau newydd wrth iddo fynd a phregethu'r efengyl ymhlith y cenedl ddynion, a gadawodd i'w brofiadau newydd adnewyddu ei feddwl a thrawsffurfio ei fywyd er mwyn iddo wasanaethu Crist yn well. Ac wrth i ni ddechrau ar flwyddyn newydd, gadewch i ni roi ein bryd ar y gwaith o adnewyddu ein meddyliau, a chwilio yn yr hyn sydd yn ein herio ni, y da, y derbyniol a'r perffaith, sydd yn datguddio i ni ewyllys Duw, a disodli'r duwiau sy'n ein cadw ni rhag dod i adnabyddiaeth newydd o wirionedd Duw a welwn ni yng Nghrist Iesu ar waith yn ein bywydau ni. Amen. Wele ganed y gwaredwr, dyma'r hyfryd fore ddydd. Awn i Fethlehem gyda'r doethion, gwelwn ef â golwg ddydd. Cyd afolwn, cyd afolwn, cyd afolwn, wele Dduw am natur dyn. Wele'r enw mawr ryfeddol, wele'r ior tragwyddol yw, Clywch angylion yn clodfori Duw yn ddyn a dyn yn Dduw. Tywysog heddwch, tywysog heddwch, tywysog heddwch yn y preseb welwyd ef. Holl blant Seion, goroleddwch, a chyd-genwch newydd gan. Heddiw ganed i chi geidwad, hwn a gau trwy'r ysbryd glân. Cenwch iddo, cenwch iddo, cenwch iddo nes datsainio'r nefoedd aeth. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadw eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.